Puja tuja diya thaira nibo. Down somo. Bisi brumno Maha Shivaratri ni jorao chini Madhab kamini hatai kuchugo Mandai amchai bai Duski amchaini kwcharo haswk bosogo Ama Holong Siki mwtaino surinani bagwi oro kuthum laio. Suri sannairok sakni kaham sanwi, nukhungni kaham sanwi, hasteni kaham sanwi kuthum laio hohom dodom khai. Salnwi romwi o je banik eba mwtaini ter kuthummani, o kuthummani tini puilani sal. O salo tini kwbangma hachal samphani suri sannairok, kwthar sannairok amano khulumnani bagwi. Baksa ba prosad barogo, baksa ba pun tok tubui amani yakung yaphango baroknani bagwi phaio. Phaidi chwng tini o tinini kuthummani melao eba tero chwng o pandano twi swbai sukrubwi oroni kwthar suri sannai tei o panda committee ni adong songrokbo kok salaino chini Doordarshan ni bisingtwi. Tini Holong Siki mwtaio chwng oro kwbangma luku kuthumma nukha, aroni bising chini oro kwbangma podre pod manwi tubui phalnaibo tongo. Abo haino khoroksa chini phalnai takhuk, chwng bono kok swngano. Takhuk, nwng o mwtaio bobo hairok phalman? Taklai ni mela wngkha kisa bazar hamya wng tongkha. Bobo bwswk rok khe phalman? Taklai 20 taka rok sima phaljo, sema rogo khai 50 taka rok phalo. Tini to mwtai puilani sal. O salo taklai kuthuma bobo hairok nuk? Kaham no. Mane thanai bisi rokni slai borok kuthuma bobo hai? Thanai bisi ni sai borok tai kisa kom no kwlaio. Belai hambai. Taklai to chini o Holong Siki mwtaio kwbangma luku kuthuma nukha. Phalma rok bobo hai khe phalwi man? Wngkha pe to motamuti no wngkha. Seman chai nai ta. Kaham no choli tong tabuk jora tei. Hwnkhe borok kuthuma rok khe thanai bisi ni slai ba kubuni bisi rok ni slai taklai kuthuma bobo hai nukjak? Taklai kuthumani khai to ma bwtwi tor khe rikha ba borok bangno bangkha. Mane kubuni bisi ni slai taklai kuthuma bangkha, phalma rok bo kaham phalwi mano. Phalma rok kaham phalkha, borok bo kwbangma phaikha nukha. Tini je nukma twi ta. Nwng oro phalmani taklai je mwtaio phalma taklai je puila phalna thanai bisi rogo bo abo hai kheno phalo? Proti bosor no phalpaio. Kaham no mano na? Hambai. chini bukhuk okra, bo oro o je mwtai amchaio dugan ni phaio, bini thani chwng kok kisa swngnai, bo bahai rok phalwi man? Phalwi mano bwla, taklai bai 3 bosor wngkha phalmani ang. Mane tini to puilani sal, o puilani salo phung phasingo je phalmani kaham no phalwi tongo na? Kaham no phalwi tongo. Borok kuthuma rok thanai bisi rokni slai bo bahai nuk? Taklai kom si jomok bwla. Age dong sai. Kisisa kom, hai phano mane tini to puila phu phungko. Borok hoito sal chukrwrwk tei bangrwrwk phano wngmano, tobo taksuk jora khai? Taksuk jora kom nuk ta. Holong siki mwtaio songduk bosongni lukurok bai baksa no kubuni bosongni lukurokbo oro phalnani phailaio. Obo haino chwng kubuni bosongni lukurokni thani bo phalnairokni thani bo kok swngnai. ভাই, আপনি কি এবার প্রথম দোকান দিচ্ছেন এই মেলাতে? হ্যাঁ, এবার প্রথমে এসেছি। আচ্ছা, বেচা কেনা কি কেমন হচ্ছে? আছে, মোটামুটি ভালোই আছে। ভিড়টা মানে কেমন দেখছেন? হ্যাঁ, মোটামুটি আসছে মানুষ এইমাত্র, আসবে আশা করি, আরও ভালো হবে। এখন মাত্র মানুষ আসা শুরু হয়েছে, দেখা যাক কী হয়। মানে এই অল্প সময়ের মধ্যে মানে বেচা কেনা তো মোটামুটি হচ্ছে। হ্যাঁ, মোটামুটি ভালো হচ্ছে। Ang bukhukno kok kisa swngna muchung, taklaini o Holong Siki mela o bobo hai rok phalwi man? Phalma to seman theke aswk to maliya, tobo je phalman mani phalka ta. Seman theke aswk borok rok to wngliya, sema to borok o field se chakliya pura kwbangma, sema rogo teisa sel thango, taklai aswk sel rok wngliya ta. Taklai to chengdrop siko, sal thangrwrwk bangwi phan mano, hwnkhe sema rogo le bwswk phal? Sema rogo eko taklai phalman theke tekisa kom rok no ta, taklai tekisa bari rate. Manwi to kwbangma no dam bo bari, hwnkhe abo kwbang kheno phaljaknai. Hai phano sema o je phalmani taklai aswk phalwi maya, kok se sanai. Taklai aswk phalwi maya ta. Semano je phalmani taklai aswk phalwi maya ta. Hwnkhe o mwtaio bobo hai rok biyang biyang ni borok rok bisi phai? Mwtaio to phaio joto jagani no, hachal hachal ni bo phaio, gana ni bo phaio, joto jagani no phaio. Chwng kwbangma podre pod o mela no kitingwi je luku phaimani, phalnai painai, tai mwtai barokmani rokbo nailaikha, khwnalaikha. Tabuk khe chwng khwnalainai chini o ter committee eba mela committee ni achukphang eba president, cashier, tei joto committee ni adong songrokno bai chwng kok salainai. Borokno chwng swngnai, ang bes khe swngnai chini takhuk okra da Binod no ang swngnai. Bo nwng chwngno khe sai khwnadi dara, o je mwtai chengjakmani, o buphuruni simi chengjakha tei bo bahai aboni kothomarokno chwngno kiha sai khwnadi. Mo chini ma Holong Siki je achaimani bising, bising wngkha puila 1981 sonni simi wngo. Hwnkhe o aphuruni simi hwnkhe chini oro je lama o bo hamya. Chwng tam khlaikha aphuru lama potheghat bo pama kwrwi. Oro phaiwi chwng tam khlaikha keu ba chwng mwtai kainani bagwi soronjam chini sak kusu kwrwi. Ura rok rutu rutu rai phaiwi kosto buk khlaiwi ha tanlaikha, lam tanlaikha, khlaiwi chwng mwtaino kailaikha. Hwnkhe chini mwtaio je onek agi bo je huk chanai bororok, borok huk chaphuru huk chanai bororok orono Kayelwngni Molsom chong borok huk khongnani hinwi phaikha, phaiwi jokhon huk sokchai rohorkha ba hoknani jorao borok phaiwi tam wngkha da phai hulka. Da phai hulka hwnkhe no hulwi huk khongmani jorao kaisa pathor kisu to chikon sa chikon aphuru. Wngkha aphuru tam khaikha borok da bai tanjak twi wngwi rikha hwnkhe no borok ekta cholera hai sristi wngwi thamaikha. Mane bemar wngkha ta. Bemar wngwi, bemar wngwi thangwi kebo bohok sajakha, kebo bo bokhorok samani jontrona wngkha, baksa ba leleng thitik wngwi wnglai tongkha. Thebo thwikha. Ek somoi wngkha no o ama Holong Siki no phaiwi sapaijakha. Phai sapaikha, norok a jaga huk ta hokdi, ano norok belai soro jontrona khaikha hinwi. Kosto rikha. Kosto rikha, kosto buk khaikha hinwi bo sai riphaikha. Hwnkhe chwng bahai khe hamnai hinwi aroni je Molsom rok sakha, chwng bahai khe hamna sa ama hin sakha, phunga chwngno mansa khaidi ano, pun bai phon khaidi, tok bai phon khaidi, hini hwnkha hwnkhe thik somadan jotono hamwi thangjabaikha bo borok. Mane puila swkang huk khaiphuru je pathoro tanjak twi wngwi hamya kwlaibai mane. Emango ama phai sapaikha, ano manusa khaidi, ano khulumdi, ano pujidi. Aboni yagulo pujimani yagulo khai hambaikha haita. Hambaikha. Aphuru abo khai chini o je mwtai amani kothoma ta je. Taklai bai bisi bwswk, 1981. Taklai bai chini 1981 hoite wng bortoman kalin 2020. 2020 wngkha, kok khai 40 bisi wngkha. Norok to bisi kwdwkma je tabuk saima mote bisi 40 rok kakha. Hwnkhe o mela kuthum rithini, o ter kuthum rithini, oro mwtai kaithani kwbangma jagani borok rok phaio, kwbangma borok chwng chini camera bo twi saka nubo nukha. Hwnkhe sorkar eba haphangni bisingtwi tam tam chubachu man norok? Sorkari twi chubachu chini ekmatro chini mondir no je Mandai block Telemura twi khlai chwng, mane chwng share khlai laiwi, chini yang bo chwng khlaiwi, aphuru wngkha chwng New Step Club, chwng iko chwng bortoman ang nije Binod Debbarma, chwng president, Sanjit Debbarma secretary, Kishore Debbarma cashier, chwng tam khlai chini joto sombhob khlaiwi chwng salaijak aro aro thang saikha, hwnkhe yang Mandai block bai khe salaiwi chwng compromise khailaiwi chwng mono mondir no khungcha kunu mote sorkar ni bahaduri nikot khlai mankha. Tarpore chwng mela committee no chwng iko taklai bai chwng 6 bosor wngkha na office nok nangmani. 6 bosor chwng chini mela committee ni chwng phan rang tisa tisa lai khlai office nok khungcha kunu mote tang manjakha. Taklai tang saukha iko. Nath mondir iko goto bosor ni bo nokbar phaiwi bangchur khlaiwi bono bo chwng iko nirman khlaiwi naithothok khe khlai rwkha. Tarpore ayango agi khe chwng sonta twi bai mang khlai kosto buk khlai song chalai ma tonglaio. Taklai chwng ek chalya khlai rikha. Sorkarni bahaduri no manani thangmani digi bo chwng kaisa jaga proposal rikha. A proposal rimani tamo wngkha abo bansal le thanglak asa khaio ulo manai. Ani takhuk tongo, ani angphayung tongo, bono nije panchayat ni secretary bo biyang Mandaini, bo nije tamo chini oroni bo kaisa member, chini oro phai hap phaikha bini nok hwnkhe abo ei Manikungo. To hwnkhe ang tei kaisa swngna muchungo, tini o je mela kuthum tini kwbang borok phaio, hwnkhe nong oro joto borokno line bachai tongo, bobo hai khe norok abo aswk naithothok khe khlai mankha aswk borok kwbang. Abo khai chini member rok chongjao. Member, chini membership o tongo joto 128 jon. 128 jon tongmani bisingo abo sawi thang ang kai chini mo mwtaino jeta mani mani niyom ni riti twiwi mwtai ama chwngno saka, kebo ba main wngwi phaimiya, bihik wngkha hwnkhe bwsai phaimiya wngwi chwng o mwtaino chaloknani thang ang khe kisuta osubida lengo. Mane sak kwthar khe phai. Sak kwthar khe phaiwi, sak kwthar khe phaiwi phainani nango. Hwnkhe no kisuta problem nukjago, to phano chwng o sob bising phano phaidi phaidi chwng mwtwi mwtwi khlaiwi chwng cherai rokno control khaiwi khwna chwng gorwa meeting khlaiwi chwng kamani dino, miya tin dino kawi chwng gorwa meeting khai khaiwi ahaiya ko chwng bahai khe discipline no nahakhe narwkna nangnai, sur sringkhola babe khlai narwgwi tonna nangnai, sringkhola babe chwng khlai tonna hinwi chwng udduk nai tongo. Abo hai khe chwng mela no. Mane naithothok khe, naithothok khe chwng. Ang paithago dara noni committee no tei kaisa kok swngna muchungo. Chwng kwbangma jaga rogo nugo je mwtai ni ter ni jorao kwbangma luku kuthumo phaio, kwbangma surinai rok phaio. Hwnkhe mwtai no kitingwi o jagao baksa kubuni jaga rogo nukmani ta kwbangma hamya thwngmung, chamung aptwi rok nugo. Nong norok khai aptwi nukya, abo bobo hai khe norok abono katiri toni mano. O jora hamya ni jora obo ta. Abo khai chwng je thwngmung chamung rokni bepar no hwnkha khai chwng nijeno sur sringkhol wng thangani hinwi chwng a borokno chwng mane, abo chini chwng abo khaiya mana khlai khlai chwng tonibo. Jehetu bo abo sawi thang ang khai ba agi bisi kwchamni kogo chwng aptwi dukhu bo manwi phaikha, borok thwilaikha. Ang nijeno president wngkha, ang oro TSR camp bo ani Duski o. Ani tongthai jaga Duski, aro ang TSR camp rok bai, police kotor bai phone ang romwi tlang thangjakha. Aphuru tamkha borok thwimani yagulo chwng tamo police bai, police bai chwng mela committee kaisa dusa rup khlai chwng romwi tlangjak chwng nok khlaio. Tobe thwimani jaga chini area thwiya. Ai hinwi chwng aphuru kun Mane nwng sana naimani khe o mela no kitingwi je samung hamya khlai tini kwbangma jorao nok jwngjalo bo kwlaio. Aboni bagwi aboni yakni katinani bagwi aptwi hamya manwi rokno norok oro mane allow khlailiya, sitokliya ta. Belai khe hambai chwng chini o Holong Siki mwtai ni mwtai committee ni adong songbai kok salaikha. Borok chwngno swbai sukubui saka o mwtai buphuru ni simi chengjakha, buphuru wngkha, tai oboni kothoma tamo abo chwngno swrai swrai khe chini mela committee ni takhuk song chwngno sai khwnarkha. Ata nokno belai khe hambai. Nwng bachai tong de. Chwng haino hai kok salai phiunai tini o Holong Siki mwtai ni chini oro ochai, barua, podre pod tongo. O ochai rok borok bo o mwtai ni thini kaisa bongni kotorma role eba part tongo. Amo bagwi phadi ang chini takhuk okra chini ochai rokno swngnani muchungo taklai mela o borok bomo hai kuthum? Taklai bo agi rokni hai khe no motamoti kuthum kha. Hwnkhe pun tok rathar paimani buj barokjakmani bobo hai? Buj barokma bo motamoti kwbang no nugo, agini slai ta kisa barima hai no nugo, tobe tabuk chwng hisab mansuya kho. Hwnkhe khwna salsa dibor jora rok phano. Aboni pore hwnkhe saimanani goni khai. Mwtai rimani jora, mane bo jorao bisi buj baroknai rok, pun ratharnai, tok ratharnai rok, bo jora bisi kuthum. Jottoni bangkukmani hinkhe 9ta hoite 11ta porjontoni bisingo bangkugo borok. Mane o je chwng tabuk kok salai tongmani, o jorao no mane jotoni slai suri sannai rok phaikha. Hwnkhe omo hai jorao norok bo to chubanai wngwi ba ochai wngwi kwbangma lukurokni je kha kamani, surimani o chubachu wng rwo. Bobo hai ma tong norok? Abo hai to chwng to kha kaman kaham no man wngko chongo. Hwnkhe borok je phai kaham wngwi no je mwtai no bo khulum lai phaibai o, je janja mansa swbai phai o. Keu jon ba asa khaimani asa purno wngwi mansa khulogwi thangbai. Mane tei waisa phai ta. Phai. O mwtaini kothomano twi chwngno kisa sai. Mwtaini kothoma twi to abo chwng nana dabra song kok simi si chwng sai mano. A nana dabra song kok no? Ekmatro agi nana dabra song cherai phuru simi obo toi bolong bisingo borok mwtai prothom porichoi mankha, mankha de hwnkhe aphuru simi rathalai tei khaino chwng chini aro kaisa club hinwi songchalaikha. Hwnkhe club hinwi songchakha hwnkhe club ni hoite hwnkhe mela committee hinwi baharwi chwng mela kainani suru khaikha 81 ni simi. Hwnkhe 1981 ni simi taklai 2020 jora 40 bosor, bisi 40 norok romwi khai tongo. Hwnkhe bisi puilani simi da nwng norok o mwtai rwphuru? Ang puilani simi tongo, ang prothom cashier wngo. Aboni pore hwnkhe poriborte aste aste thangkha, hwnkhe chokdiri 5 bosor tongkha ang. Abo hai khe. Thanai bisi bai taklaini je mwtai, mungsaswk kunu jagao no pherma nuk ba taklai mwtwi wngkha, sema mwtwi wngliya ba taklai ahai, abotwi. Obo hai wngmale wngkha agini bosoro kaisa chwng kisa osubida wngkha. Tangwi hinmale oro borok kwbangma phaimani chwng sini sukmaya. Koto sonchi nangjak, koto rokom phai hapai kena, hwnkhe aro chwng kisa dukhu manlaikha. Aboni pore tabuk sakhe kaham no choli tongo. Belai hambai dara nokno chini Doordarshan bai kok sama bagwi. Chwng khwnakha chini o mwtai committee ni je ochai tai barua borok bai kok salaikha, takhuk bukhuk norok khwnakha na bongni kok samarokno. Chwng chini dara no kok kisa swngnai tini je o Holong Siki mwtai oro phaimani nwng bobo hai ma tong? Ani je mote khai motamuti mwtai kaham no wngkha, hwnkhe emno tongthok tong wngkha, emno bobishote bo teibo kaham khai teibo wngthangna hwnwi ang asa khaio. Hwnkhe mwtaio phaimani nwng amani thani tamo sankha? Ang bini thani je ani nukhungni hamkrai kiya sanjakha, bo rikhaiba ang manjakha amo ta. Thanai bisio bwrwi nwng phai? Ang thanai bisi phaiya, taklai se puila phaio. Biyangni kami biyangni wngkha? Ani khai ayang wngkha Khowai satni. Khowaini se tini o jaga amano nainani hwnwi nwng ma phaikha ta? Aw, hambai nwng swkmai kok sama bagwi. Ama Holong Siki bai malaina hwnwi phaiwi, mani mwkhang naina hwnwi phaiwi nwng babo hai ma tong? Ang khai to belai no ani bwkha tongthokma hai ma tongkha tei habo hamjakha. Amani thani tamo sankha? Abo hwnkhe mane ang teibo mane je agi sanma kaito tabo sanwi no khulumna hinwi phaio, to phano bosor bosor teibo kaham khe ang ani bwkhao ang sanwi tongo. Mane nukhungni kaham kwrwng tongnani, bwsa bwtwi kaham tongnani, nukhung hamnani, abono diyaina bagwi phaio. Emtwi. Taklai de puila phai na thanai bisi rogo da phai? Ang khai to prote bosor no phaijago, tabuk simi ya. Bosor bosor no ang phaio abo. Holong mwtai ama nini je sanmani pholi rwo, am bagwi nwng bosor bosor phai? Aboni bagwi ma phaio, pholima bagwi no. Ni kami boro puila no sakha? Ani kami khe, ani kami khe ADC. ADC mane Khumulwng. Oh, belai hambai kha amani thani tamo sanani bagwi nwng tini o amano khulumna phai? Aman de, eko bosorni ang bosor brum brum no bono bus barogo, bosor waisa. Mane nukhungni kaham, bwsa bwtwi hamnani, bihik bwsai nukhung hamnani bagwi ta? Amtwi khe barogo. Hwnkhe amano khulumwi nwng bobo hai bwkha thanai bisio phaio hwnkhe, nwng to taklai bobo hai nuk juda rok kunu nuna nuk? Taklai bo eko juda nugo, eko tak phaidrop kubla ang bo. Belai hambai. Mwtai rwi bus barogo ongkhor phaidrop. Tamo sankha amani thani? O, chini hamari mane kaham khe tonna bagwi eko san phaio ta. Nini bumung tai nini kamini bumung khe? Ani kami khe Mandai. Hwnkhe ani bumung khe Sonjit. Nwng bisi brum brum na phai? Thanai bosoro phaio. Thanai bosorni slai taklai tamo kisa juda ba slaijakmung abo hai rok nuna nuk? Kunu nukya ang slaijak. Mane abo hai no abo hai. Hwnkhe amano nwng je khulumwi suriwi manosa khai phaimani. A manosano nini phora pholi ri? Pholi rwo. Tamo sannai amani thani? Amani samni ba ang tak ang to ba porwi tongo student. Hinkhe boni bagwi ani future rokni bagwi, nukhung thukungni bagwi ang san phaikha ta. Mane nini thinang future kwchwng chwng sanani pori thini kaham kwrwng tongnani bebak no nwng. Taklai je puila phaina agi phaio? Ang bosor bosor no phaio. Tam sankha amani thani? O kaham kwrwng tongtho, tei chini poribar o sukhi rok phaitho, kunu chinta rok atwi ta phaitho hinwi atwi rok sankha ta. Hamya rok to sanya kaham ma santa. O, ang khe jotoni bagwino, jotono jar jar kaisa mane muchung tongo ba jekunu kaisa poribarni bagwino besir bak to sanlaio, hwnkhe angbo poribarni bagwino sano jete kaham kwrwng tongthung, hwnkhe tai jotono chwng je dormo to jotono khaio, hai phano khaimani bisingo ang teibo muchungo chini mane tabuk ta aswk manimung rok kwrwi kha, hai diba teibo kaham wngthung, jete teibo khali bali rogo teibo kaham kwrwng khe ang phai manthung. Holong Siki mwtaio kwthar suri sannairok kwbangma dal bidal jagani dal bidal kormo kwchak ri chumui phailaio. Aboni logio o je tero, mwtaini tero, naimwthang kwrak khai tongnani bagwi chini naimwthang sengkrak bodol bo tiyar wnglaijak. Phaidi chwng omo hai kheno chini sengkrak bodol khoroksa bai chwng kok salaino, puilano hambai Doordarshan wngwi o je ter, mwtai tero kwbangma jagani borok phaio. Oro naimwthangrokno norok bobo hai khe naikolwi tong? Chwng to oro tini phungni theke phaimani pura melani je kaham kwrwng choli tongo, tak porjonto kunu gondogol kwrwi. Bebakno area mane poriskar tongo, tei mane bui thanglaio phailaio, chwng bokno gari gura no side khai tongo, pura clear khai tongo. Mane o mela no kitingwi mungsa hamya sitra wngmaya twi ba accident apor bibor wngya twi bagwi norok khunju kwkrwk mokol kaijamwi tongo? Chwng to pura dekbal khai tongo, khub mane santo sito, tak porjonto kunu jamila kwrwi, thango borok phaio, mwtai kaham khe rwi tonglaio, hwnkhe jotono kaham kaham khe phiroklaio, kaham khe tonglaio, jotono mane kunu gondogol kwrwi.